people lam chogono no ani YouTube channel lo asak dini pore ang ko ni blog no chengkha ke angoro naga rok songma hage kisa songna naimani ko muya bai tok bahanok butiri oi no pilawo box hoi dekha ke omo kahama ke munui ai koro mosok kthei bai te tomato aluk rokhai sujak te yango hongge batima abo hingke ang batima tomato rui baja sena hanai hingke oroi ko muya butiri ya khwangoro kisapano je tok bahan sumania butiri rokboino kisa butiri ranna hanai kahama ke muya rui ang songoi tongo hingke ko butiri rankha ang butiri risinai aboni loge loge na angoro tomato bai moso kthei no bari renai hingke aske je gravy nongkhonai angobono naga songmani rok haikino gravy kisa tong ganang haike songnai hingke abono norokbo ma haike songjaya khongke ano nai anio video no nai norokbo amteke songai jainai di try khainai di thok bai masla rok rei chamani slai oma haike songai chama chete thogo oma kete be healthy ni tongo hingke norokbo chawai nai di hingke ko ang moso kathri rok hama ki ruise ani tomato rok moni tongbai kha hingke ang obono tiklaiye sukuro birinai mosono tei tomato no ang tiklainanai tei aluk no bathai thai tam ang sukurumnai gravy khaina bagui iko hingke ko ang aluk no kahama ke kisa bangthai te khaino nawi tei moso kathai no bang sugui kasap khaipai kha hingke aro tomato bai hi tomato no bang sugui kasap khaikha hingke ko ang obono tabuk rusinai butui kisa rankhe hi ko haching bai risumo hingke bahima tomo mahike songai jainai di kuno mosla nangya mahike ang songma hike songai jai di norokbo thokjaknai norokbo hingke ko moso kathai bo rei rekha tei ang tomato gravy ni boi hi rei renai obono kahama ke ang kolei muphunai kisa ang hingke mahike rokmang no bisi chajago kaisa borok chao norok ani video mang bisi tohan rok nungna ang tohano bisi chao kisa hingke ko naidi yango ang khundu biri rekha ani mui monei aske motomoi tongkhata aske bahai jib jib ngui tongha donia tongkhe donia bai kete ko thokamung hingke ang koro khundu puibo rekha khundu puibo bo kothogo hingke ba ko naidi moni thangka ani mui norgo chayo khongke oma hike chai naidi hingke ang tabui ko naidero batima ang boksai rekha moso berma rekha kisa tei tomato no rui kaham ke baja serei ombai no ang maisa sinai oro bang khundu puiri renai bahai motom ke batima no bo chanani mosa kubang kheri rekha oro ko norok ani je ma hiji moi songai kina ko chana hingke norok bo cha di oma hike ano follow khai chai nai mono norok bo thokjagana ang chengra chaya thogo markino norok chai khainai di norok chai nai di norok chaimanai thok thaigia hingke ko ang mai khurina sinai norok bai khana phung malai sinai khana ni last exam ba norok bai sibai no khana phung malai nai norok ani blog no paya saknai tongdi oro tam tam moi norok no nugui mangkhana ang je songmani norok no phunuk rekha norok nai tongdi. The next day. Naga kipin ba kya exam tini last tong thok lai jai kona re amro kani tong thok lai jak kona gari ri jap ai thang jini rao yang masa ta puno jini e ko mo blogger pui ko mo blogger oi korang tata side kapa ini ke vlog rena bagai video hai tongda angke bala WhatsApp status rena bagai video kimi angke WhatsApp status rena tolong ma bala na masu ma den chodam sa ko college ni phayong susana nai tongo aro puri sabji aro hingke salad rok bread rok tongo amno maisa sinai hi people phungga ham norok jotona ram choko haini haya nitini YouTube channel
Oke, ang norong to an blog ang side jak norong ane exam tong mabagi ang asen blog khainali ahne. Oke ko exam pai ke ba no thangna nai tong. Oke no thang tam khaijong norong nai tong di. Oke no thangmani nong no funung sinai norong. Te kisama saw nong no ani channel lo tabung norong katam ke tabung no hangai dakte subscribe khajiga tongke naisimi ta thangni subscribe khairi di. They like share kind of tapong di ke norok bai malai finai ani wasibino nogo je thangma jok fungai ta hangke norok ani blog no khalo binai to so hangke ko trek nongkhor kang nokni ke nogo thangna ba bukha tong thok ja norok bada nogo thangna rok ngang ke bukha rok sarang bai comment khai sabai di hangge te sabani blog o katal nai tong noroga no comment khai sana bo tapok di hangke ko te kaisa makayo norok subscribe bo khairi di ta kaisa noroga ni blog no chaja ki tong hangke noroga no support khai di katal norok nai tong hangke subscribe khayo ita thang di ano khairo gui norok ba no subscribe khai support khai di norok ni support nango norok support khaigese angbo kuchoko kaimanani hingkiba norok ni hamjak mani nago ke ko nogo thangoi tongo turuk A few moments later. A few minutes later. A few inches later. 바자라 승부로만 탕나이 정도 따보 신 바자라 hambai norok jotono no hingke norok asuk jarate ani blog no payasak nai tongmani bagui hingke norok bai malai finai te next video rogo hambai jotono no